Jotono lamsogo Sikra Live Daily channel o. Laithani salo khoroksa bwrwi bini chwla eba bwsai tongma ulo phano kubuni chwla kwtal bai hamjagwi bara nogo thulai chalai manjagwi tongkha. Amo kahai nugwi khwnai duniya tei tamo sajaknai tongsi. A bwkhe sana muchungo khoroksa bai tongwi maya jat hinkhai kebono chalak hamjagwi kok ta rwdi, keboni bwkhano thwngmani chaya kwlaio. So phaidi khe chwng tini o video viral wngwi tongmano kaham khe naiwi je bujima twi norokno sawi khwna rwnai. I chwla bai bwrwi puila hamjagwi permanent kheno kaijagwi paikhena, but tabuk hinkhe bwrwi alka chwla kwtal bai hamjagwi nogo thwichai tongwi kha. Amo kahai jora puilani chwla saimankha bini hamjakma bwrwi alka chwla kwtal bai hamjagwi nogo thwichai tongwi hwnwi. A bwkhe puilani chwla kebono kunu saya karwi direct o bwrwini bara tongma nogo thangwi naiphuru a jora puilani chwla kubuni nukha bini hamjakma bwrwi alka chwla kwtal bai bara nogo saka tola khe thulai tonglaimani. Amono nugwi chwla jolijakmani control khaimaya wngma bai i bara nogo tonglai manjaknai chwla tei bwrwino yak tisi bukha. Aphuru je tongwi manjaknai chwla hinkhe ba rukutu gamsa kanjak, bo khe bo saka, "Ang o bwrwino nana nangkhe nanai eba kaijakna nangkhe kaijaknai," hwnwi samani nukha. Amo joto nugwi chwng kaisa kok sana muchungo, hai hai re o duniya tei tamo sajaknai tongsi. Nogo chwla tongo, bwsai tongo, amoni ulo phano bwrwi le tangwi chwla kwtal bai hamjagwi bara nogo saka tola khe ekhreklai tongna nangba. Eba tamo nijini bwsai bai satisfied wngjakya, o bwsai bini kaham charimaya hinmani dartwi da bwrwi nijini chwlano khogwi alka chwla kwtal bai hamjagwi bara nogo thwichai tongna nangkhwna. Belaino uanamasingcha. Tei o tongwi manjaknai chwla eba gamsa kanjak chwla bo kwpalno hamliyana. I bwrwino bisas khlai hamjagwi bara nogo twiwi thwichai aram khe tongmani si. But bwrwi hinkhe already chwla gwnang bwsai gwnang se manjagwi tabuk khe bwrwini bodla putuk patap khe swprakjagwi tongna nangkha. Are buini bihik buini bwrwino hamjagwi thwichai manjagwi tongo hinkhe ba swprakjak sinai bwlwi. Haiphano chwng aro i tongwi manjaknai chwla eba gamsa kanjak chwlano amswk majra berna thangya. Bwrwi sakno single gosiwi eba puilani hamjakma chwla bai kaklaijak hwnwi sama dartwino i second chwla bo bwkha rwi hamjakana hwnwi chwng kha uansuk ta, aro second chwlano amswk majra berna thangya. Jodi second chwla bo sitwtwi saimanwino buini bihik buini bwrwino hamjagwi thwichai tongkha hwnkhai, oro direct no chwng sanai second chwlani ekdom aro chaya tongo, bo hai swi musuk akol giyan kwrwi le tei tongglana hwnwi uansugo. Tangwi hinkhe bo jodi sitwtwi saimani buini bihik bai thwichai tongkha khe bo musuk swi, bo jodi saimanya karwi o bwrwi sakno single gosiwi bo bai hamjagwi tongkha sakha. Abotwi jaga khe chwng o second chwlano hamya chaya hwnwi majra berna thangya eba berna muchungya. Because bo bahaino saimanya, aboni bagwino o bwrwi bai hamjakna hwnwi chwng khao chongo ta. Yang o bwrwini puila chwla bwsai bo joli sinaino ta, bini hamjakma bwrwi se alka chwla bai thwichai tongo khe ba, amo ba obviously jolinai. A bagwi ang o puilani chwlano sana muchungo, bwrwini tongmung hamya chaya hwnwi saimankhe hakchal wngkhe kakmanino kaham. Hamjagwi manjagwi hinmani kokthaino alada, bara nogo tonglai thulai chai manjagwi hinmani kokthaino alada. So, jani ja hamjakma borokni problem no bujiwi bomtwi kahai jora bar bar chance rwna nang, amo kaham khe uansulai bujiwi saimandi. Tei bwrwi bo already chwla bwsai se tongo hinkhe alka chwla bai hamjagwi thwichai tongma khe belai kheno chaya kwlaio. O chwla bai bwrwi bara nogo puila jora khe bwswk khe warik warik tongthogwi saka tola bohok yokhagwi baharwi khela dula thwnglai tongmani wngtwi khna. Swrapsani ulo kheno puilani chwla nogo habwi chwla bai bwrwino swpragwi borni feelings se ses kwmai thangma khna. Tei tamo sasini amswk tongthok chathok khe bara nogo short dress kanwi, gamsa kanwi, easy process khe aram khe tongwi tongmani. Swrapsani yagulo khe puilani chwla phai se borni a tongthok chathokno dongso khe rwkha ba. Feelings to bai khna bwle hai de ba. Uansuk thangwi boni bwkha bisingni jeta feelings bo khairokma singsa tei tamo sanai ba. Manjani manjakha, romnai romkha, chwng sanai ba sakha. Aboni ta taboni jora ba. A bagwi chwng sana muchungo kebono ta thwngdi, buino hamjagwi bisas khaimani bwkha ta swbailaidi. Tomung chaya hinkhe ba viral khaijaknai no ta, nomona rok a swrapsa tongthokni bagwi seklai tanglai ses viral wngjak. Ayang borokni buma bupha khe salbrum samung khlai kosto khe rang rohorwi bara tonwi tongna kaham khe poridi hinwi. Mora rok khe bara nogo bwrwi chwla tubui se sak motok tongna se kulpaiya. Buma buphani kosto birmano khe bujina se kwrwi kha. Tabuk buma bupha kwthang tongsa kaham khe poriya, tongthok chathok tongmani. Ulo jora lai thangkhe salsa ma uansuknai i cherai rok. Chini o kokno serious je nani khe ba kaham khe bujiwano je uansukya khe ba salsa uansugwi ma kamnai. Obono ta chini main kok. Okay, phaidi khe chwng o video ni next update bo chwng kisa kisa khe saiman thanglainai. Finally tabuk le actress Biba Jamatia bo kaijak sinai bini hamjakma chwla James Meitei bai. Laithani 15 May salmari James tei Biba kwbangma lukuni bwskango khoroksa tei khoroksano rings eba khe yastem kan rwlaima bisingtwino borni puila halogo yapri rwlaimani nukjakha. Khoroknwi belai kheno mwchangwi naithogwi tongkha hai da. Bwskang saljora borni kaimung panda chwng datino khwnai nukwibo manai. So norok le Biba Jamatia bai James Meitei borok kwnwino khapijago da comment khe sana ta pokdi. Chwngle belai kheno borok kwnwino mwchangwi naithokjago. Abagwi chini bwkhakni amono sanai khoroknwi kha baksa bujilai salbrum kaham khe mwnwi tonglai manthung borni nukhungo. And Biba Jamatia sak baithang bini Facebook o post khai saka, holong bai bua hulchogwi tong mankha tabule first step paikha hwnwi belaino tongthogwi happy wngjak Biba Jamatia. So actress Biba Jamatia Meitei ni kalbari thangwi mai chana ready hinkhe holong bai bua hulwi tabun simi toni basili ready khlaiye. Chini next update, norok display khoroksa bwrwino nugwi tongma, bini mung wngkha Anamika Acharya. Bo tongma jaga Durga Chomoni area ni kaisa flat o tongo. Laithani salo bini bwsai office o thangwi nogo kiphilwi phaima jora i bwrwino eba bihikno bokhorok phatiwi kwthwi kwlaijak mankha nok bisingo. Phiyaba i bwrwino sabo butharkha, tangwi thwikya, bahai khe bini bokhorok phatiwi thwirok kwsarwi chochoriring wng tongbaikha. Tabukbo kaham khe kebo sisukya update manyakho, belaino uanamasingcha. Tabukni jora nogo habwi bui togwi romphre kwlang phano borok hamyano romnani belaino thugwi thangkha. Abagwi jani ja nok area o CCTV camera nango hinmani kok se o chikonsa update rimani bisingtwi. Chini jotoni last update wngkha, tabukni baksa cherairok kahamno swrwngmale kwrwikha, hamyano mangse swrwnglai tongmani nukjaksu, mane jotoya baksa cheraini kokno samasi. Laithani salo khoroksa cherai bwrwino chwla soichoni milwi bolongo twlangwi romphre laikhe je muchungtwi belaino uanamasingcha hai da kokrok khwnawi abotwi bakpar muchungrokno ekdom jolimani. Bhadra mas swirokni se bono akol kwrwi sukha. Ayang borni buma bupha bo bwsa bwtwino hor kuthugo berai rwo hinkhe ba tei tamo sana tongsiba. Borni bwsa boro tong boro cha amorok khe khel da khlai khaya jani. O soijon romphrenai bakpar chwla musurno manjak khe bwskango swprak naikhe mase keksa kek. Abagwi sana muchungo please khe jotono jani ja bwsa bwtwino tabukni simi khel khaidi, kaham khe naikolwi twlangbaidi. Ulo derek thangwi kebono hamya chaya hinwi majra ta berdi, ama ekdom chaya kwlai. Swkang puila nijini borok nijini bwsa bwtwino kaham khe khel khaidi, yagulo buino kaham hamya sanani uansukdi.